Dai, ovviamente. Perché non voleva che si conti cos'è. I cannot leave her alone because she's gonna cry. I was totally embarrassed. I didn't want to go because I was like, oh, the old man, I didn't want to go. At the end of the year, we do the ladies' night. Okay. And then ladies' night, we things we have made during the year, and then the ladies. Ah, ma è giusto, sì, perché... Ah, meno male che qualcuno se ne accorge. Ah, ok, ok. So che non è che mi... All from the shop was already gone. Before it opened, she was inside. But they were happy.